Аль-Имам Абу Джафар ат-Тахауи лӏо жиӏэр, Ва дину Аллахи фил арди уэс-сэмаи уахид. Алыхьым и диныр, жи, мы щӏылъэми уафэми щызыщ, жи. Ар, уэ хуа динул ислам, ар ислам диныращ. Къал Аллаху Тэхьэлэ, Иннэ динэ индэ Аллахи ислам. Аллаху Тэхьэлэм сыт жиӏэр? Алыхьым и дей дину къабыл щыхъур, къабыл щищӏыр исламыращ. Мыри жиӏа, Уэ радиту лакумул ислама дина. Ислам диным, ислам динкӏэ, дину фэ фэркӏэ арэзы сытехъуащ, жиӏэу. Аращи, Аллаху Тэхьэлэм къабыл ищӏу щыӏэр ислъам диным и закъуэ. Ислъам диным дэ къригъэкӏыр дэ зетхьэ диным и закъуэ, атӏэ зэрахьа диныр. Япэ дыдэ къеха диныр Адэм дей къыщыщӏэдзауэ Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам дей къэсыхукӏэ дину зэрахьар мис ар ислъамура. Абы къикӏыр сыт? Ислъам къикӏыр сыт? Ислъам жиӏэм удэӏуэн жиӏэурэ Алыхьым уедэӏуэн. Ара псори зытещӏыхьыжауэ щыта. Алыхьым едэӏуэныгъэм тещӏыхьауэ щыта. Аращ жиӏэр алейхи сэлату уэсселам, дэ бегъымбархэм жи, дэ бегъымбархэм ди диныр зыщ. Япэм щыӏахэм сэри псоми зетхьэр зы динщ. Къригъэкӏыр Алыхьым уедэӏуэн, Алыхьыр бгъэзэкъуэн жыхуиӏэра.